Malah hampal aing dah. Kanan ya, Mang? Ke hareup. Ah, di dia tetangan eta. Nyangkut. Awas. Aing coba pojokan itu lah. Pancing. Tos. Oh. Aing hareup. Anjing. Kan di depan ada. Tadi macan keluar. Ada. Itu lumayan. Eta udah gede, eta. Toke. Dia udah. Toke. Naik ke tuh, eta. Jeboknya doang gede. Iya bisa eta. Lurus aja. Kalau saya pengen pindah ke mana? Ya, mari. Pengen pindah ke situ ya. Ayo, sok bebas. Ikut. Tapi sebelah sananya ya. Pojokan ini sama hari. Hah? Kalau lurus bisa, lurus dulu aja, Mas. Itu. Oh, bisa ya. Lurus, taruh kita muter dari sana. Duh. Jaringan kali ya. Oh, ada jaring banyak sana. Nah, iya mun arek tah. Oke, siap. Jangan terlalu ujung, Man. Enak? Kasih ini. Hah? Takut ada ombak ini. Tenang. Pancing dulu. Apa di mana? Apa di tas? Di bawah kita kuna udah pakai plastik. Anjing malah ngalah hampal, goblok. Jaring itu malang, goblok. Enggak orang kita. Kamu. Beri ngadaguan eta. Baik. Baik garap. Oh, boleh deh. Lah orang aklan lah ieu. Kena naon diharap ya? Hah? Macam-macam rek mang hari ini diharap. Orangnya santai dah. Bisa jaring. Udah.
Hup. Hah? Gang. Oke. Berarti geus gang ya, kayak orang diarep ya. Wih, budak bang. Ayo bang. Tadi budak anjir. Tadi nuturkan itu jero teh. Ayo sadar naik. Gliwer ya. Harus penggang. Naik ke tuh Ah. Baik dikagang ya. Ketika akhir dia ngerambah mana? Oke, itu dapat oke. Jatuh lagi. Hah? Jatuh itu. Ulang toke. Modal. Pakai naon? Hah? Anjing budak dia lumayan dah. Anjir. Ayo bang, alungkan bang. Ya. Nah, gitu. Tokenya. Wush. Ombak. Lumayan, enak, menahan. Tenggakan, euy. Oh, aya ieu euy. Goblok. Baik ah. Eta toke deui wae anjing. Mang lu mang. Lu mang, kada berdiri. Memeh paham, Bang. Toke tamah. Tuh. Nah, tadi di dia tadi dinya jebret. Oh, kayaknya mulai pilih jadi samperan. Jadi iya. Kemis doang. Nyamber kumahanya. Nyamber siga ieu teh ya. Langsung kan itu. Ayo so.